bocah di pondok sama abah-abahnya ya. Ya elah, Neng, nasib lu, ngapa lu jadi anaknya dia sih? Ah, gua belum makan ini. Lama banget lagi rojak gua. Kalau bukan karena bini gua mah, ya, udah kan banget gua suruh ngelapin gini. Kerja sama dia lagi. Kalau medit banget tuh, kagak kasih kopi, kagak kasih makan. Hah, gila. Nasib, emang nasib, nasib. Bang Haji. Buset, Bagol, belum juga rapi, Gol. Gua udah pulang anterin Jenap. Udah, Bang Haji. Bini gua udah lu anterin? Belum. Astagfirullahaladzim, Gol, Saya Gol. lapar banget. Gegaras doang pikiran lu. Cuci belum, nganterin bini gua belum, mana gua anak gua mondok. Saya gajian nggak, udah Bang? cuci-cuci, gajian ditanyain. Buruan no, bini gua mau jalan. Ya emang ini saya ngapain sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Neng, Neng. Ah, Gimana bang? Enak bang? Ini abang nih. Ya udah abang anterin sama Kiai. Terus Ya di enaknya pondok. gimana di pondok? Lah Si iya. abang mah. Ya wis bagaimana, Neng, demi kebaikan kita. Ya Kan bocah mah kasihan, emang Bang. begitu. Bocahnya masih kecil bang. Kasian gimana orang abang udah bayar sono kamar apa udah abang bayar. Kan pasti ayah keingetan bang. Ya, demi Sepatunya, kebaikan, baju pasti Mak. ayah nangis bang. Demi Abang mah tega kebaikan Neng amat. Haji. Demi kebaikan Jenab daripada no sama si Oca sama si Leha ngayap mulu. Bang Haji mah ngedemen begitu. Abang mah ngedemen kayak begitu. Ya terus gimana? Ya, Daripada biar dia bocah pasti ayah bener. keingetan bang. Gimana sih Ya, bang? kan ada Tega abang. banget sih bang. Jadi Ah, kamu mau main sama abang aja. Nggak usah sama Jenab. ngapain sama abang ya pasti Ya, saya ini namanya harus sama abang. Jenab pastinya bang. Ya namanya Ah, Neng Haji punya laki ganteng kayak abang mah ya enak. Assalamualaikum. Jak, Jak. Salam, siapa lagi sih ah? Dah, bang, udah saya bilang bang, saya lagi kurang punya duit, proyek saya lagi sepi. Siapa yang mau minjem duit sih? Gua mau nyari anak gua, si Rosalinda. Rosalinda di rumah Haji Ronda, bukan di sini. Di rumah si Ronda. Lah iya, Ya udah yuk anterin gua ke sono. ya udah dulu, ayo ngambil sendal dulu bang ya. Gua juga ora ada, gua tanya anak gua juga ora ada. Coba tanya dia Haji dah. Assalamualaikum. Salam. Haji. Lu, Cok. Iya, dia Haji. Bukan saya bang. Emang lu yang kodok apa? Ponakan gua ngapain, Nono? Ah, ngambek. Saya Tuh sih. kan Jak, gua kata juga apa? Emang Emang semuanya lu gegara yang kerok, Bang? Lah, Lu iya, bocah ngambek? Allah, anak gua Bukan jadi saya, di sini. Haji. Ngambek Emang apa saya. tuh bocah? Lah ono bocah lagi ngerem bae gua orang air mata ngembeng bae ono ngambek. Ada di dalam. Lah ada di dalam. Emang ini dia nih, diomelin kali. Kagak. Emang lu pas apa? Emang Be, bener lu dia, omelin. lagi Bang. Ya ilah ilah. Orang lagi jongkot jem-jem bae lu omelin. Oh gitu bae kerjaan. Lah bagaimana orang Bang, kagak Bang. sawah? Udah Bang, udah di dalam Bang, orang enak warga tetangga Bang. Udah Bang, ayo ayo masuk masuk. Bang lihat tuh Lu yang bocahnya. kerok kan, Kagak lu. mau kagak tahu apa-apa ya Allah kong, ngapa jadi saya Masuk. Masuk. Ayo udah duduk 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 ya, duduk Bang. Iya dia Haji, makasih dia Haji. Ya, masih roja masih jangkalan bocah ya anak gua diapain ponakan gua. Bocahnya ada di dalam dia Haji. Ada ono lah lagi bleber-bleber matanya, kita orang tega banget ngeliatnya ngambek. Nih si Rojak nih gara-garanya dia pantau udah ponakan kita. Tuh Kita kan dulu Jak. kita lihat dulu nih di dalam ada poro dulu bentar ah. Iya dia Haji, panggilin dah dia Haji. Iya. Ini kita lagi sama urusan sama Rojak dulu nih. Bukan Kesel saya nih. bang, ini mau tahu apa-apa, bener ada sambar geledek, abang sambar geledek, bener ini mah saya orang. Lah sambar geledek bagaimana sih? Gua kalau udah sambar geledek mah gua udah geseng kali Jak. Kagak tahu apa ini gara-garanya si Linda nangis. Gara-gara kemarin ada bocah lanang tahu Ah. pacaran tahu siapa. Iya. Saya juga loncong banget itu bocah, saya gedek banget, saya gentak banget dah. Lah lu mah siapa gue lu gentak sih Jak. Bagaimana bocah orang sawan? Mari-mari kan anak gue yang jadi sasaran itu. Lah bukan saya, bang ngapa jadi saya, mau bukan saya. Ya Bang, ono bocahnya suka sekali ono Bang. Gimana ono? Tuh kan Jak, apa gua kata Jak? Bocahnya ada di dalam, Neng. Lah ada bocah cuma ogah jak keluar oh. Saya Emang gue iya. naik. Emang lu. Emang lu biang kerokan, bocah kalau Iya, orang diomelin mah Iya, orang emang iya, kayak Ji. gitu. Itu bukan begitu ceritanya, Po. Kagak, gua Kenapa mendengar, saya gua. bentak apaan sih yang kayak Bang Haji Ronda kagak galak baik. Kagak cuma beda sama lu. Jadi begini, Bang, ceritanya, Bang. Iya, gue pengen dengerin bagaimana tuh Coba ceritanya. pengen tahu. Sampai orang pulang-pulang itu. Nih kemarin nih saya juga baru pulang sama si Jenab ada di rumah. Ada temennya, temennya lanang nih saya udah kenal. Nah, terus? Ya, dia nangis-nangis saya juga makanya mau nanya sama Po Haji ngapa jadi saya yang disalahin. Emang lu. Gak buku saya baik, mentang-mentang saya anak paling kecil. Bukan begitu, Paling Jak. bontot. Ini bocah nangis sampai ngembang begitu kata dia Haji, emang lu biangan. Nah, itu kan tadi saya ceritain, Bang. Kalau orang diomelin sama bang, orang Sabar bang. apa Po Haji, orang mah lagian udah pada tua, Bang, Bagaimana? sabar. Nih udah. begini dia Haji ya, gua Ya. mah ora pernah percaya sama dia. Jujur Lah, be, emang gua ora juga. percaya. Bagaimana Oh. dia goro? Udah Nah, medit. makanya. Nih dia Haji dengerin ya, gua kemarin gua minjem buat pergi haji tuh, Ah. gua selamatan, Kenapa jadi ya kan? gitu, Bang? Bukan begitu. Udah medit, tukang goro. Semuanya udah Medit banget jadi orang. Orang udah orang ada bagus-bagus lah lu mah di mata gua jadi. Robat, Bang, udah tua, robat. udah mau mati. Robat, iya, Bang, robat. sabar, yang sabar. Apalagi Kuburan, inget. Kagak, Lu ih, pada ngomel. lah gua mah inget kuburan. Orang mah kayak saya orang pernah ngomel jadi orang. Jadi Sabar, anak. saya Iya, mah. orang Ya udah udah buktinya bagaimana? ponakan gua mendem baik. Lah itu kan tadi udah saya ceritain Bu Haji, lah bagaimana? Tuh, deh Haji dengerin ya. Bocah baik sampai sawan mulu kalau ke rumah Haji ya. Ditimpa Ya, apa makanya. jadi begal apa baik segala macem bocah sampai Udah midik-midik ngomel baik. mulu di rumah dia. Emang lu Ji kerjaan lu ponakan Aku gua saya kalau bukan baik sih, lu Bang. ngomelin anak gua no ponakan gua. Ya, mau Ya emang ngomel. lu biang kerok Ya, aja. udah ntar be. Kalau orang diomelin bocor ngambek kayak gitu. Saya Nih, nih. Jangan. Jul. Ah, nih. Ini Neng. Coba aku pengen denger ceritanya sini Jul, duduk Jul. Ceritain dong. Ya, Neng Jul duduk duduk Jul. Ada duduk, Jul. bae disalahin. Itu. dari Lah, emang tadi. lu kerjaan anak. Ini Udah kan. udah gitu. Bukan. Di Haji, jam dulu. Lu jak jem bae daripada lu nyerocos bae lu. Iya, Gua alasan. tak dulu, gua tanya dulu ini si Jul. Gimana Neng? Ceritain, Ceritanya Neng. tuh si anak gua, iya kan. Gua tadi gua tanya ke Rojak, katanya kagak ada di rumah dia, iya kan. Gua tanya di Haji, dia ngembeng bae katanya nangis disuruh ngambek. Orang pulang-pulang di rumah gua. Gara-gara Gimana Ji lu ceritanya? kan ya? Kagak mulanya ngapa tuh Jul? Mm. Iya, pokoknya bukan salah Cing Haji Roja. Tuh, dengerin Ini Po. tuh Diam lu, bukan salah diam, Bay. Cing Diem diem bae lu diem diem nih. Anak gua lagi Saya berani. mau lu. Iya tuh Jul. Iya, bukan salah Cing Haji Rojak dah pokoknya semuanya. Intinya Oh. kita harus ngomong sama Ocha dulu dah bagaimana. Iya, lu jem-jem jak. Iya, emang Jem-jem juga bae lu. diem. Obong-obong lu mah dimanja sama baba. Ya, Emang ya di Haji. ya. siapa? Goreng-goreng bapak Dia doang. Apa? Dia doang. Itu duit siapa Bang pada berantakan itu? Karena duit siapa? Lah, Eh, duit saya, Pak. Dua Duit saya, ada Bang. aja. Mana Si ada akalan tuh orang kemana? Lu usir lu, usir bang. Si ada akalan bahkan lu jak. La ilaha illallah gua digoroin gua aja lu. La ilaha illallah. Comberan aja lu. La ilaha illallah. Lah, ngor, ngapain sih lu? Ah, Eh, Bang Haji. Ngor. Dari mana lu, Ngor? Lah saya mah tadi habis dari rumah. Dulu duluan bang. Ngapa pucet banget sih Bang Haji? Gua habis jogging, Ngor. Namanya udah tua mah rada udah gula apa be ada. Ya gua kudu sehat lah kita. Lu jogging. Jogging lah. Lah hujan-hujan begini sih lagi ngapa jogging? Lah udah kudu sehat namanya udah tua mah. Lu dari mana lu? Lah saya mah tadi habis dari rumah Bang Haji. Lah terus ketemu sama bininya. Katanya lagi ada di rumah Haji Ronda. Saya baru pengen ke sono. Lu mau ngapain? Lah pengen ketemu Bang Haji. Rumah Lah Haji ini lu Ronda. ketemu. Ke rumah Haji Ronda tadi. Lu mau ke rumah Haji Ronda? Ngapain, Bang? Mau ngapain? Hah? Jangan, jangan. Ngapain Bang? Banyak bertelotok, Ah, rumah telotok. jauh banget. Lu jangan, lu sini, Be. Sini dikit. Kenapa sih? Mau apa? Emang lu mau apa? Udah begini Bang Haji. Begini bagaimana? Lu boleh muka lu juga kusut banget ngor ngapa? Lu sini sini duduk duduk dah. Sini ngor, sini ngor, duduk duduk dah. Eh, Lu ilah, Ah, kenapa sih? duduk dulu sini. Ya. Jadi mau ngapa? Muka lu kusut banget, jelek banget begitu. Ya, begini jadinya Bang Haji. Tahun diri kan saya demen banget sama itu tuh si Cika. Ya, saya kagak boleh di itu sama abangnya. Abang siapa? Abang Cika. Si Coki. Dari si Coki. Emang apa gara-garanya? Lah saya kan disuruh ngaji sama dia, makanya saya belajar ngaji sama Bang Haji. Udah buset, lu belajar ngaji gara-gara lu demen wadon ya, bukan gara-gara emang bener niat lu. Ya habis bagaimana ya Bang Haji? Saya mah juga ngeliat dari si Coki tampangnya kayak Hafid ya. Habis. Ya apa dah? Habis. Hafiz. Habis kempis, iya Coki kan? Iya. Coki murid Bang Haji. Emang murid Bang Haji? Ya, bocah medet banget emang. Ah, udah berapa belas tahun sama Bang Haji, kuliah kulhu, orang-orang pada lamia kuning, kuliah kulhu, orang apal-apal. Sila bener itu. Lah si Coki kan? Iya. Iya. Tahu gitu mah saya balikin Bang Haji. Dibalikin, begitu mah Coki kan? Iya. Ya, bocah geblek banget. Ngor, ngor. Lu tolongin saya Bang Haji. Lah, tolongin bagaimana sih? Ngomong sama si Cokinya no, biar saya bisa gitu deket sama Cika. Ngomongin bagaimana? Ya ngomong apa kan mantan itu muridnya bagaimana sih? Ya iya emang dia mah geblek banget. Kalau emang begitu mah ntar Bang Haji omongin. Cuman jangan liwat rumah Haji Ronda ya. Emang apa? Jalur rumah Haji Ronda banyak obat otong. Emang lu terus lewat mana? Ya rumah Bagol bae, rumah Bagol. Mau Bagol. Iya, lewat sana bae. Jauh banget sih Bang Haji. Ya emang Bang Haji udah olahraga lu mah ora. Mau rebon Lu kan kudu nyebrang empang dulu. Ya biarin mau kecebur juga nggak apa Bang Haji olahraga. Biar gula orang naik, apa pada kolesterol naik. Ngapa? Udah jalan ini mau pusing comberan kan. Oh, comberan ngapa Bang Haji? Itu tai gede banget. Wah, iya, ilah. Ilah. Yuk, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, ngapain lu kesini lu? Saya mau ketemu Cika bang, Cikanya ada. Sembarangan bae lu mau ketemu adik gua lu. Ngaji aja belum bencos lu. Mau ketemu adik gua. Lah, saya mah udah belajar ngaji bang. Lah baru belajar ngaji lu. Udah bisa apaan lu? Udah hafalin dulu Al-Quran, baru deketin adik gua. Mau deketin adik gua belum bisa ngaji lu. Cih, Pak buat lagi nih. Pulang sana lu. Bang, pulang. Assalamualaikum. Salam. Bang Haji, ada apa mari Bang Haji? Cok, cok, lu lagi nyuruh bocah ngaji. Iya Bang Haji. Lu orang inget zaman dulu kuliah kulhu berapa belas tahun orang apal-apal lagi nih lagu-laguan nyuruh bocah ngapalin Quran. Bang Haji Rojak, rumah Iya. saya. Oh, ya Bang Haji. Kagak Bang Haji. Bang Haji udah makan belum? Kalau udah makan, ini saya baru masuk nih Bang Haji. Ayo, ada tumis jengkol, sayur asem, tempe, disambelin. Makan orang, buka, gua makan. Oh, jadi begitu. Oh, ceritanya. Bang Haji ini ada apa Bang Haji kemari? Tengah hari bentar di sini. Iya, lu ini si Congor ngadu sama gua. Ngadu apaan, Bang Haji? Katanya mah lu mah robolein si Congor sama Cika. Ya maksud saya mah biar dia ngaji dulu Bang Haji kalau mau deketin adik saya. Neng. Neng. Aduh. Bang Haji. Iya. Udah minum ini, Neng. Minum Bang Haji. Iya, minum ya. Minum War. Enak Bang Haji ya? Seprit ya? Ngomong bae ngapa? Lagi Dia juga bisa. kemarin, Bang Haji saya lagi main kemarin nih. Iya. Buset saya ditampar. Oh, lu ngada-ngada bae lu ngor. Wah, depan Bang Haji begitu. Orang Tampar lu. kok bilang buset biru badan saya. Gua orang boleh begitu, ngapa begitu, Cok? Lu. Ngapa itu, Cok? Lu begitu? Kasihan anak orang itu, biar kata begitu juga jelek. Ini biar Biarin. saya tuntun yang bener Bang Haji, ngajinya. Kan kalau udah ketemu adik saya kan kudu ngaji dulu. Lagi lagu-laguan bae nyuruh bocah ngaji lagi udah ngaji sama gua. Lu inget apa emang lu menjes lu? Ngaji sama gua udah belasan tahun kuliah kulhu orang apal-apal. Orang-orang udah nyampe lamia kuning, lu masih itu bae. Ya belum Bang Haji. Coba gua tes nih. Tes apaan Bang Haji? Wala anak, wala antum, terusin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ayyuhal kafirun wala ana wala antum wala dolin. Modal Al-Fatihah, ngapa ngor, ngor, ngor. Parah banget Bang Haji lagi begitu lagi nyuruh-nyuruh, lagi nyuruh saya belajar ngaji dulu. Lagi lagu-laguan ngor. Jelek. Parah banget bocah mau bukan kalau pada begini kan daripada bocah berbuat enggak, Cok. Lu mendingan lu ridoin baik. Jadi semuanya juga orang dosa. Emang Yep. emang lu Pengennya- berapa umur lu sekarang? Iya tahun besok mah 34 Bang Haji. Yakin. Malah. Udah bikin sama Bang Haji. Bang Coki 34. Iya Mar. Dah enak udah Sweet Seventeen 2 kali ya. 7 kali Sweet Seventeen juga. Itu mah orang bakalan. Ya udah maafin saya nih Bang Haji sebelumnya. Tapi kan saya kan belum tapi anu Anu apaan? Bukan begitu Bang Haji, kan saya juga pengen Bang Haji, nggak mau dilangkain sama adik saya. Ya ilah ilah ngomong, tinggal orang mau dilangkain doang. Sampai orang rela dosa-dosa. Ya orang mau saya Bang Haji kan juga pengen. Kasihan, adik lu bocah wadon nungguin. Timbang dilangkain lah lu bocah lanang, lagian gue yang salah lu udah tua. Belum juga kawin tuh jenggotan lu mah udah panas lu punya cucu. Nggak busuk-busuk. Lah kasihan ada lu nyawadon. Kalau saya Lu kan bagaimana? pengen Saya kan juga. saya kan lagi bagaimana ada lu wadon? Apa harus duit? Nah, iya. Saya pengen juga Bang Haji. Lu pengen lu mau kawin sama kambing, makanya dari dulu kawin. Udah aki-aki baru nyesel kan lu, ngaji Iya, orang Bang menjes, Haji. kawin ora. Yang maafin saya Bang Haji. Ayo, haji duluan bener udah berhenti. Sudah duluan kali ya Bang Lu jangan begitu lu ngor, Bang Haji lu begitu lo. Udah rinduin tuh. Lu udah sampai anu begitu sadar ngaji belum bener, udah berhenti baik. Udah ya Bang Dari Haji, dulu ya mah. udah Neng. Maafin abang ya. Iya, nggak Nah, begitu Ini enak. abang setuju ini sama Congor. Tapi iya beneran ini mah. Tapi lu inget Ngor. Kudu ngaji yang bener, jangan kayak gua, ya. Berarti Jangan aku boleh aku ketemu udah tuh. lagi nih sama Bang Congor. Ya boleh dah. Tenang aja, Neng. Ah, Jangan bikin ketemu. Bentar lagi abang bawain duit. Tuh, Neng. Beneran, Bang. Iya, kalau gitu kan orang tua pada ridho, Nah, Tuhan iya, Bang juga Haji. ridho. Ah, Lu iya, juga Bang Haji. orang dosa, nggak ada tanggungnya. Bener Nggak Bang ada Haji. tanggungannya. Ya, saya ngaji lagi dong Bang Haji. Eh, ngaji lagi sama gua. Iya. Gua ogah. Udah bujuk gitu. Ya udah aki-aki ngapain ya? Udah lu bengor. Udah Bang Haji pulang ya. Neng, Udah, Bang Haji. Udah boleh. Udah boleh. Lu macem-macem. Ya Bang Haji ya. Hati-hati Bang Haji. Eh, Ya, Neng. Ah. Bang Lu Haji. ngaji yang bener. Iya, Bang Haji, ya. Aki. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati Bang Haji.